Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesere rahatluko. Allahesere bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesere blagodati. Salavat em selami amare mangle pejgamberese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Sigurno nekad šungjen maškar o džemati o lafi: sa soj ko nebesija, sa soj ki phuv, em teli phuv, em sa soj maškaro nebesija taj phuv, em teli phuv, slavinela, bararkerela, em vozvišinela e Allahe subhanehu ve teala. Dali tano agjaar te? Oje. Avdive inšallah ka družina amen jekhe pejgamberea, kote i tano edino pejgamberi so doživingja adava, em pakjava deka nane više manuš kova ka doživinel adava. Manuš kova kergja negde šezda so nijekh pejgamberi em nijekh manuš dži ko sudno dive nane te ovel mogućnost, nane te ovel šansa te kerel adava so kergja akava manuš. Avdive ka družina amen e pejgamberea palo anav Junus alejhi selam. Oj, šukar šungjen. Avdive ka družina amen e Junusea alejhi selam. O mufeserija, o komentatorija taro Kur'ani, keda kerena lafi taro Junusi, vakerena deka ov i tano pejgamberi, em sar svako pejgamberi kova tano bičhaldo jekhe odredime dizjake, narodose, agjaar da ov da tano bičhaldo bašo stanovnikija palo anav Ninive. Oj, Ninive. Adava i tano jekh predeli so arakhlola ko Mosul ili te vakerav delo taro Irak. Agjaar o komentatorija prenesingje. Znači, delo taro Irak. Akala manuša jekh vreme pakjana ine, međutim jekh vreme iringe dumo karšo Allahi subhanehu ve teala. Pe adalea počminge te na verujnen ko Allahi, počminge te hovaven, te prevarinen, počminge zulumi te keren, taro bilačho bilačhe te oven. Em o Allah subhanehu ve teala bičhalela lenge Junuse te vakerel lenge o hako, te ciden pe taro harami, te ciden pe taro bilačhipa, te na irinen dumo karšo Allahi subhanehu ve teala. Međutim, akala manuša apsolutno na mangle te šunen e Junuse. Pa, komaj sar svako narodo so na mangla te šunen e pejgambere, agjaar da akala da manuša na mangle te šunen e Junuse alejhi selam. So desinela pe akana? Keda dikhlja Junusi alejhi selam deka našti te iklol ki kraj kaj više kale narodoja, vakergja lenge deka predizvikinen e Allahesiri srdžba upro tumende, em za trin dive ka dikhen i kazna taro Allahi. Samo za trin dive ka dobinen i kazna taro Allahi. Od početak, ko prvo dive kale manušenge adava ine sar hovajbe. Međutim, dikhle deka avena jekh phare oblakija, kale oblakija. Prvo so mislinge, vakerge, ka astarel amen adava so astargja avere da pejgamberen, pošto ola džanena ine bašo Lut alejhi selam, džanena bašo Nuh, ola šunge bašo adava. Keda dikhle kale mračna oblakija avena nakoro lende, em taro dive ko dive, tari rat po rat, znači sa pobare ovena, ola darandile. Pa zabeležinena o komentatorija deka obratinge pe Junusese, te zamolinel e Allahe te oprostini lenge. Ama ola korkori da pele ki šezda e Allahese. Pa agjaar da vakerena deka sigjarge so pobut, pobut te keren pokajuvanje, te roden oprost taro Allahi. Pazinen so vakerena o komentatorija. Duri lengere hajvanija, lengiri stoka, molinge Allahe te na kaznini len. Allahu ekber. Krupno listoka, sitno listoka, phuro, terno, murš, čhavoro, sabeni iklile avrijal. Pa duri, vakeri, hurena ine pe najšuže šeja, hurena ine, vakeri, molinena ine Allahe dive rat, dive rat, samo te na astarel len i kazna, koja so šungje la deka kazningja e narodo bašo neposlušnost. Kobor manuša ine, Allahi subhanehu ve teala vakerela deka ine 100.000 em šaj da nešto više. Deka ine sigurno 100.000 manuša, znači ine. Adava više kobor tane, kana o komentatorja maškar pese vakerena deka palo nese predaja, jekh vakerela deka ine 10.000 više, nekoj vakerela 20, 30, 40, pa duri isi amen mišljenje deka ine 70.000 manuša više. Ki globala najpaše so araklam, ili sa so prenesinena le delo taro mufesirija, tano deka ine, znači, 100.000 sigurno, em nekobor. Znači, 10, 20, 30, 40, 70.000 manuša. Kola pokajinge pe, em o Allahi subhanehu ve teala oprostingja lenge. Allahu ekber. Dikhen, dikhen savo prekrasno. Subhanallah, Gospodari isi amen. Apsolutno na mangela te čhivel amen ko džehennem. Na mangela, nane sufati lesoro adava. Mangela te oprostinel, em oprostingja da akale manuše. Em akava tano edino dizda, edina manuša kote o Allahi subhanehu ve teala, keda mangja te kaznini len, ola obratinena pe, em o Allahi oprostinela. Znači, edino akava narod taro Junuzi alejhi selam. Em oprostime tano. E akana maškar ulema isi mišljenje dali adava o Allah oprostingja lenge samo ko adava momenti, dodeka ine dživde, ili oprostinela lenge em za ko ahiret da. Sar god te ovel. Delo taro ulema vakerena deka o Allahi oprostingja lenge, sar so vakeri o Allahi subhanehu ve teala, deka oprostingja lenge, em dingja len te uživinen. Znači, o Allahi subhanehu ve teala, ja te spomnela le ki suretu Safa, vakeri: Amen oprostingjam lenge, em dingjam len te živinen, to jest te uživinen. Ama desinela pe jekh slučka. So džanava, pakjava deka mangena te šunen la. Desinela pe nešto taro Junuzi alejhi selam. Delo taro komentatorja vakerena dali akaja slučka desingja pe kana pred o Allahi te mangel te kaznini len, ili otkako pokajingja pe. Delo taro mufesirija vakerena deka akava ine pred te kaznini len. Sar džala i slučka? So desingja pe Junuzea alejhi selam, Allah te ovel zadovolno leja. Vakerena o komentatorja taro Kur'ani. Keda dikhlja o Junuzi alejhi selam deka našti te iklol ki kraj ka pire narodoja, vakeri, holjangja lenge. Em so kergja greška, napuštingja pire narodo. Allahu ekber. Subhanallah. Znači, manuš sigurno ine ko neso pharipa, neli, desinela pe adava keda više našti. Adava i pharipa te vakeren nekase o hako, ola te keren adava so mislinena. Em agjaar te desingja pe da, keda o Junusi alejhi selam našti više te iklol ko kraj o pire narodoja, vakeri, holjangja lenge, em napuštingja len. Kaj gelo Junusi? Gelo, vakeri o Allah subhanehu ve teala, ko jekh brodo kova ine pherdo manušencar. Em ov, vakeri, hulingja, vakeri, ko adava brodo, em mangla te našel, vakeri, negde. Ama so desinela pe akana? O brodo ine prepherdo manuša, sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala. O brodo ine prepherdo, ki suretu Safa kerela pe lafi. Em akana adala manuša, keda dikhle deka o brodo tano prepherdo, em deka o brodo počinja već te luljini pe, vakeri, mora te ana nesavo rešenie. Savo rešenie? Mora nekas te frda taro brodo. Te šaj te olesnina o brodo, em te na mera sabene. Ama sar ka rešinena akana adava? Koj ka frdel pe dobrovolno? Pa vakerena, hajde ka frda, vakeri, kocka. Pa kase ka perel, vakeri, kocka, vakeri, ole, vakeri, ka frda. Lena, vakeri, te frden, vakeri, kocka. Em i kocka perela ko Junuzi alejhi selam. Normalno, keda dikhle deka tano ko Junuzi, a o Junuzi tano adava kova povikungja ine pire narodo, na ine lenge baš adava lokheste agjaar te frden le. Pa vakerena, hajde ka frda, vakeri, o dujto da puti. Hajde o dujto da puti frdena. Povtorno i kocka perela ko Junuzi alejhi selam. Palem nesar našti te odlučinen pe. Sepak, adava manuš povikujnela e manušen, povikujnela i neko nešto. E vakerena, ka frda panda jekh puti, em ka dikha kaj ka preperen. Em agjaar da rešingje o trito da puti te frden, em o trito da puti i kocka perela ko Junuzi alejhi selam. Očigledno, adava so Allahi subhanehu ve teala mangela le, em adava em ka ovel da. Našti te našen taro adava so Allahi odredingja pe. Pa agjaar vakerela o komentator deka ikalge le dijatar bijando, ikalge le, vakeri, ikalge le sreše, ikalge sa, vakeri, em frdingje le, vakeri, ko more. So desinela pe akana ko more? O Allah subhanehu ve teala vakerela, em gltingja le jekh mačho. Allahu ekber. Gltingja le jekh mačho, gltingja le. Keda pučena tumen akana sar gltingja le, o komentatorja vakerena deka adava ine baro mačho, šaj te usporedinel pe sar avdive so tano o kiti. Znači, ov tano ogromno mačho, vakeri, kova, vakeri, gltingja le, vakeri, e pajnea. Ama pazinen. O Allahi subhanehu ve teala zabraningja e kale mačhese te hal lesere o mas, em zabraningja lese, vakeri, te phagel o kokala taro Junuzi. Allahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la šerike leh. Subhanallah. Znači, naredingja e kitese, e mačhese, te gltini le pajnea e Junuze alejhi selam. Em vakergja lake, zabraninava tuke te has o mas taro Junuzi, em zabraninava tuke te phage lesere kokala. O Junuzi nane tiri nafaka. Allahu ekber. Nane tiri nafaka. Isi akana komentatori kaj so vakerena deka jekh mačho halja, to jest gltingja Junuze, pa i dale mačhe, panda jekh pobaro mačho gltingja le. Ama kova tano jekh sar pretpostavka, deka ine jekh ine tano definitivno, međutim pretpostavka ine sose Allah subhanehu ve teala vakerela deka ine ogromno bari temnina ine, vakeri. Znači, o Allahi subhanehu ve teala agjaar te mangja te zarobinel le, so, vakeri, svetlo te na dikhel. Em agjaar da i vakerela ki tmina ine, ko karanluko ine. Keda hulingja o Junuzi alejhi selam andre ko voge kale mačhesero, prvo so kergja, darandilo but. Em počmingja te mrdinel vastenca, počmingja te mrdinel prencar, mislingja deka mulo. Ama ustvari ov ine dživdo. Em desinela pe nešto akana. Uštela em te perel ki šezda e Allahese, ki utroba e mačhesiri. Allahu ekber. Ki utroba e mačhesiri. Anela hamdi Allahese, em kerela lese šezda em lafencar: Allah, kerava tuke šezda ko than kaj so ni jekh pejgamberi nane te kerel i ni pa kergja. Em čačutnes tano adava. Adava i čačutnes, ako nekad nešto pučlen tumen, ili ako nekoj pučla tumen, isi li nesavo than kote samo jekh manuš kergja šezda em nikoj više nane te kerel, o slobodno vakeren deka tano Junuzi alejhi selam. Si dova tani lesiri zadviki, šezda kergja ki utroba, zahvalingja pe Allahese subhanehu ve teala, em vakergja: kerava tuke šezda kote nikoj nikad nane te kerel, ni pa kerge. Adava tano hako. So desinela pe akana? Privindoj akava mačho kiti ko morska pajna, ko horipa e kale pajnesiro, šunela sar o mače barakerena e Allahe subhanehu, sar kerena lese zikr. Sar zahvalinena pe, sar anena lese hamdi. Pa duri vakerena deka i pošik da soj tani morsko, subhanallah, ja Rab. Duri pošik da soj tani, oj da barakerela e Allahe. Pazinen. Ki havai džanaja, o melekja barakerena non stop e Allahe. Em adava zadovoljstvo kerela lenge. O čiriklja ko nebesija, o nebesija barakerena e Allahe. Ki phuv barakerena o manuša. Teli phuv barakerena o mače da, o životinje, znači o morsko sveto te vakera, barakerena e Allahe. Međutim, sar spasingja pe Junus alejhi selam? Isi poviše hadisija, međutim, akava hadisi so odberingjum le, na samo me, nego o komentatorja agjaar te odberingje le, pošto prenesinela le o Ebu Hurejra taro Resuli alejhi selam, kaj so vakergja. Jekh dive, vakeri, ko nebesija o melekija šunena, vakeri, sar nekoj barakerela, nekoj vozvišinela e Allahe subhanehu ve teala, ama teleder i phuvi, to jest teleder o pani tano, vakeri. Em slabo, vakeri, lesoro glaso. Pa obratinena pe Allahese lafencar, vakeri: Allah, šunaja nekoj barakerela tu, nekoj zahvalinela tu, nekoj slavinela tu, ama but i slabo lesoro glaso, em ov i sar teli phuv, vakeri, telo pani, vakeri. Koj adava? O Allahi subhanehu ve teala ka vakerel: Adava i tano mo robo, o Junuzi. O Junuzi? Oja, vakeri, o Junuzi. Adava, vakeri, tiro robo, pazin so vakerena o melekija. Adava tiro robo, o Junuzi, kova lesere šukar bukja em divesere, em rakjakere, vakeri, uzdigninena pe, vakeri, tute. Subhanallah. Oja, vakeri. Ov i tano, vakeri, adava. Em vakerela ko hadisi deka o melekija zamolinge e Allahe subhanehu ve teala te ikale le taro adava than, em te čhivel le ko neso posigurno than. Pa agjaar o Allahi subhanehu ve teala vakerela deka amen, vakeri, čhivgjam le ko jekh pusto than. Sose ine slabo ine veke. Znači, oslabungja ine o Junuzi. Kobor vreme ine akana o Junuzi ko akava mačho? Neli, sigurno interesirinela tumen. Delo taro ulema prenesinena amenge deka ine pred pladne, a već ko vreme taro akšam iklilo. Subhanallah. Znači, angleder o pladne, a pred angleder o akšami, vakeri, veke iklilo taro mačho. Isi amen trito mišljenje kaj so vakerela deka ine trin, jekh mišljenje vakerela deka ine efta, em duri o trito, štarto mišljenje vakerela deka ine 40 dive ki utroba e kale kitesiro. La havle ve la kuvvete illa billah. Nejse, te irina amen napalal akana. O Allahi subhanehu ve teala vakerela deka ikalgja le em čhivge le ko jekh šužo than, to jest čhivge le ko pusto than. Oja, sar so vakerela o Allah subhanehu ve teala, em amen, vakeri, frdingjam le ko jekh pusto than, frdingjam le. Ine dijatar bijando. Sar so glutingja le da o mačho, dijatar bijando. Em o Allahi subhanehu ve teala vakerela, em amen, vakeri, kergjam upro leste, vakeri, te bajrol, vakeri, jekh tikva. Jekh vrsta tari tikva. Znači, upro leste ili dži leste, ko prevodi ka ovel, te bajrol, vakeri, jekh tikva. Znači, uvek da ka han tikva, setinen tumen bašo Junuzi alejhi selam. Sose o than i tano pusto, nane le ništo. A dži leste bajrilo tikva. Sigurno pučena tumen sose akana tikva. O komentatorija vakerena deka adava i tano edino, te vakerav, sar rastenie, kova na hana le o insektija. Znači, uvek trajnela, em nilajese, em evendese da plus. Ov i tano jekh rastenie, kote lesere listja tane bare, em ola i tane nežna, agjaar da, vakeri, koristingja, vakeri, te učharel pe, vakeri. I tikva tano esavko rastenie so šaj te has la nilajese, evendese da, sar so vakergjam, na rumingjola, insektija na astarena la, em šaj da duri, vakeri, lakiri kora da, vakeri, te upotrebine. A o semke lakere ako sadingjan, povtorno, vakeri, ka ovel, vakeri, rastenie ka bajrol. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela. Međutim, džanaja deka dokaz isi amen taro Junuzi alejhi selam, deka o mače da zikrinena, barakerena e Allahe subhanehu ve teala, Sa so i ko pani, pa duri sa so vakerela i pušik da barakirela. O Junuzi dikhlja adava, šungja adava, em panda poviše barakergja e Allahe, em sebepi akava lesoro barakeriba e Allahe, em sebepi dova e Allahesiri subhanehu ve teala, o Allah tano leja zadovolno, em vakeri spasingja le. Molinava Allahe subhanehu ve teala te del amen svako šukaripe sar ki dunjaja em ko ahiret. Čačutnese manuš keda šunela o životo taro pejgamberija, ki savi muka ine bašo akava daveti, vallahi, manuš treba te pučel pe so amen keraja bašo daveti. Dali keraja dovolno amen bašo akava daveti. Molinava Allahe subhanehu ve teala te oprostini amenge sa so grešinaja. Te kerel amen te ova taro Allah zahvalna. Te ova taro Allah kola ceninaja e Allahesere blagodatija, em inšallah nikad te na cidel amen taro akava dini, em taro akava šukaripa. Em odovaja ko Allahi te lel amari duša ko momenti keda o Allahi ka ovel zadovolno amenca, em te ovel amenge samo o šehadet ki čhib. O Allahi te arakhel tumen sar ki dunja agjaar em ko ahiret. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.